Bismillah, alhamdulillah. Kali ini kita akan menunjukkan nikmatnya punya kulkas alami sendiri, guys. Kita bisa panen buah langsung matang di pohon seperti ini, guys. Nah, ini guys sudah ada yang jatuh, guys. Kita pilih yang sudah benar-benar matang dulu, guys ya. Ini jenis pisang, ini jenis pisang susu, guys. Nah, yang ini sudah bisa dinikmati, yang ini jenis Ambon, guys, sudah mulai muncul bakal buah. Oke, mudah-mudahan menginspirasi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo kita panen pisangnya, guys.